السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الرابع ابتدائي نيفو سي ام ان من كتاب كوكليكو. إذا غادي يكون عندنا واحد النص اللي العنوان ديالو ان انتروتيان دومبوش ديفيسيل. غادي نحاولوا نقراوه وغادي نحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون ديال هذا النص هذا إن شاء الله. إذا كما تشوفوا هذا هو النص ديالنا غادي نحاولوا نقراوه. Un entretien d'embauche difficile. La scène se passe au 19e siècle, au Bonheur des Dames est l'un des premiers grands magasins de Paris. Madame Aurélie dirige le rayon des vêtements. Elle recherche une vendeuse. Denise se présente pour un entretien d'embauche. Moret et Bourdoncle sont deux responsables du magasin. Moret se pencha pour demander à Madame Aurélie ce que cette jeune fille faisait là. Elle répondait qu'elle se présentait comme vendeuse. Allons donc, murmura-t-il, c'est une plaisanterie, elle est trop laide. Denise se faisait décidément pas une bonne impression. Elle était très propre dans sa robe de laine noire, seulement elle paraissait bien chétive et elle avait le visage triste. Sans exiger des filles belles, on les volait agréables pour la vente, et sous les regards de ces dames et de ces messieurs, Denise achevait de perdre contenance. Votre nom? Demanda Madame Aurélie, la plume à la main. Denise Baudot, Madame. Votre âge? 20 ans et 4 mois. Et elle répéta en se hasardant à lever les yeux sur Moret. Je n'ai pas l'air, mais je suis très solide. On saurait, Bourdoncle regardait ses ongles avec impatience. La phrase tomba au milieu d'un silence décourageant. Dans quelle maison avez-vous été à Paris? Reprit Madame Aurélie. Mais madame, j'arrive de Wallonie. Où étiez-vous à Wallonie? Chez Corneille. Je le connais, bonne maison. Laissa échapper Moret. Madame Aurélie continua d'une voix plus douce. Et pourquoi êtes-vous parti de chez Corneille? Des raisons de famille, répondait Denise en rougissant. Nous avons perdu nos parents, j'ai dû suivre mes frères. D'ailleurs, voici un certificat. Il était excellent, elle recommençait à espérer. Madame Aurélie, cependant, fermait le registre. C'est bien, mademoiselle, dit-elle majestueusement. On vous écrira, Denise. Ne savait de quel pied sortir au milieu de tout ce monde. Enfin, elle remercia Madame Aurélie et lorsqu'elle passa devant Moret et Bourdoncle, elle salua. Ceux-ci ne lui rendirent même pas son salut. Denise descendit l'escalier avec le même trouble qu'elle l'avait monté. Pouvait-elle compter sur la place? D'après إيميل زولا au bonheur des dames. إذا كما شفتوا هذا النص هذا مقتطف من واحد الكتاب اللي ديال إيميل زولا اللي معروف اللي الكتاب سميتو au bonheur des dames. إذا نحاولوا إن شاء الله نجاوبوا على لي كيسيون ديال هذا النص هذا. بالنسبة للسؤال الأول قال لك أو سو باس ليستواغ. إذا فين تدوز عندنا هاد ليستواغ هذا؟ كما تتشوفوا هاد ليستواغ هادي علاش يعاودوا لنا على واحد لونتروتيان. إذا واحد المحل ديال تيبيعوا فيه واحد الماغازان ديال فيتمون تيبيعوا فيه الحوايج وبغاو يخدموا شي بنت باش تخدم معاهم وتبيع معاهم الحوايج. إذا كما شفتوا كاينه واحد السيدة هي اللي مقابلة تما داك الغايون ديال الفيتمون اللي سميتها مدام أوريلي وكاين جوج ديال الاشخاص اللي كاينين هنايا هما موغي اي بوردونكل اللي هما تا هما مسؤولين في داك المغازان هذيك. اذا وهاد لافي هادي اللي سميتها دينيز اللي جايه دوز هاد لونتروتيان دومبوش باش تولي فوندوز باش تولي تبيع معاهم تما في داك المغازان. اذا قالك او سو باس ليستوار فين تدوز هاد ليستوار هادي. اذا هاد ليستوار هادي ليستوار سو باس دون ان ماغازان دو فيتمون. بالنسبة للسؤال الثاني قالك سو ماغازان ايتيل ديستيني او زوم او فام جوستيفي تا ريبونس. اذا هذا الماغازان واش ديال العيالات ولا ديال الرجال؟ اذا هذه ديال العيالات بحيث السميه ديالها كما تتشوفوا راه السميه ديالها تتبين ذلك. سو ماغازان اي ديستيني او فام سي سون نون كي لانديك او بونور دي دام. اذا السميه ديال المحل هو او بونور دي دام يعني خاصه بالعيالات.
بالنسبة للسؤال 3 قال quels sont les personnages de texte إذا شكون هما les personnages de texte إذا les personnages de texte sont مدام أوغيلي هي les responsables ديال هي اللي il dirige le rayon des vêtements وعندنا موري و بوردونكل هادو sont deux responsables ديال المغازان وعندنا دينيز اللي هي اللي جات دوز لونتروسيان دومبوش إذا عندنا 4 ديال لي بيرسوناج تما. بالنسبة للسؤال 4 قالك à quel poste se présente la jeune دينيز إذا إنا بوست بغات دوز إذا بغات تولي فوندوز إذا la jeune دينيز se présente pour occuper le poste d'une vendeuse. بالنسبة للسؤال 5 قالك pourquoi دينيز n'a pas fait bonne impression à l'entretien d'embauche علاش ما خداتش واحد bonne impression علاش حيت هي فاش دخلات دينيز n'a pas fait bonne impression à l'entretien d'embauche car les deux messieurs se moquent de lui حيت سمعت شي واحد كيقول كما شفتو في النص بأن قال لها بأن هذه ما زويناش يعني تيسخروا منها. Même elle était très propre واخا كانت هي نقية mais les regards de ces dames et de ces messieurs la gênent ولكن داك الشوفات ديالهم كانوا مبرزطينها يعني ما خداتش une bonne impression على هاد l'entretien d'embauche. بالنسبة للسؤال 6 قالك دينيز pouvait-elle compter sur le poste justifie ta réponse واش يعني دارت على هاد البوست هذا ولا لا. إذا Denise ne pouvait pas compter sur le poste parce qu'elle est sortie inquiète de cet entretien d'embauche avec la même idée qu'elle avait avant de le passer. إذا هادو هما لي كيسيون اللي كانوا عندنا في النص هذا ان انتروتيان دومبوش ديفيسيل حاولنا نجاوبوا عليهم نتمنى نتوما تكونوا فهمتوا هذا النص هذا وحاولتوا تجاوبوا عليه. إذا نتمنى لكم التوفيق شكرا لكم شكرا لكل متابعينا الأوفياء لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بلو ديال لا فيديو أكيد إلا عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي نقدمو في القناة ما عليه إلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك غادي تلقاو اللين ديالها في لابواط ديسكريبسيون ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. إلى هنا أستودعكم الله إلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله إلى اللقاء.